Theej no mas yog ib tug tib neeg qaug cawv thiab ib tug tib neeg tsis qaug cawv no ces kuv ntseeg tus tib neeg tsis qaug cawv dua hais tias yuav tsum muaj tseeb, yog tsis muaj tseeb ces tus tib neeg ntawd nws yeej tsis hais no na. Ces tam sim no ces yog nej yuav los txiav txim hais tias kuv yog ib tug tib neeg uas muaj kev txhaum thiab kuv yuav npam li ua li no vim rau qhov tias kuv los mus rhuav Johnny no na yom, ces nej yeej muaj kev txhaum ib yam nkaus vim rau qhov nej twb tsis pom qhov tseeb, nej twb tsis paub qhov tseeb li kuv pom na. Kuv yog tus pom thiab kuv yog tus tau cov lus no kuv thiaj los muab qhov phauj no coj los update qhov tseeb qhia rau nej paub xwb. Tiam sis nej twb los txiav txim tau li ntawd rau kuv ces nej yeej muaj kev npam ib yam nkaus vim rau qhov txhua yam nej twb tsis pom ne, hais tias kuv paub dab tsi kuv thiaj hais ne. Tseem muaj ntau yam tshaj uas qhov ntawm no uas Maiv Muas peb paub tiam sis peb twb tsis hais na. Tab sis nej kav tsij npaj siab saib mus ntxiv na, ok. Es nim no teb rau nej sawv daws li ntawd xwb. Es nej txiav txim hais tias kuv ua li no ces kuv yog tus txhaum kuv yuav npam ces nej twb tsis paub dab tsi li nej cia li los txiav txim li no rau kuv ces nej los nej yuav npam ib yam nkaus. Tab sis mas txoj kev npam mas kuv hais ncaj os, yog leej twg ua phem tiag tiag rau leej twg ces tus ntawd yeej yuav npam, Vajtswv mas txiav txim yom. Tiam sis mas yog hais tias yus twb tsis tau ua dab tsi lawv cia li liam txim rau yus xwb no ces yus yeej tsis npam no. Ces ntawm kuv tus kheej kuv yeej tsis ntshai vim rau qhov tias kuv tsis tau txhob txwm yog tus tsim cov story everything coj los mus tso kom es qhia nej paub hais tias muab tsis tau pov thawj qhov twg los yog tus los mus dag hais tias Johnny yog tus hlawv Johnny ib txhia khoom no na. Vim rau qhov kuv yeej tau cov lus pov thawj no los ntawm tus niam tsev ces kuv thiaj li muab update qhia rau sawv daws paub hais tias nej txhob nqa khoom mus rau Johnny lawm xwb, vim rau qhov tias Johnny tsis muaj chaw cia. Kuv yeej hais meej meej li ntawd, kuv cov lus yeej tseem nyob na. Ok, nej twb thaij tau kuv cov lus tag nrho nej yeej paub yom. Tab sis vim muaj coob leej ntau tus coj los mus ntxiv lus ua phab ua phev ces tam sim no nws thiaj li zoo li no lawm xwb no na. Nqe lus thib ob kuv yuav los teb txog ntawm qhov uas nej hais tias kuv twb tau pab ib tug me nyuam ntsuag dhau los, kuv twb yog me nyuam ntsuag thiab vim li cas kuv thiaj li rov qab los rhuav nws, thiab kuv twb tau hais cov lus tias yav tas los lawm kom tsis txhob quav ntsej ua cas hnub no kuv tseem rov qab los rhuav nws yom. Yog li ntawd kuv hais rau nej na, kuv yeej tsis quav ntsej ib yam dab tsi txog yav tas los ntawm Johnny li. Txij hnub kuv nqis tes los mus pab Johnny muaj coob leej ntau tus tuaj hais txog Johnny lub neej yav tag los thiab hais txog Johnny cov poj niam me nyuam rau kuv, tiam sis mas kuv yeej tsis care li na. Vim rau qhov thaum pib kuv yeej txaus siab pab Johnny, tab sis mas kuv muab saib los mus no ces txhua yam Johnny hais thiab txhua yam uas muaj tseeb nws tsis meej xej nws rov qab rov quav yom. Tab sis kuv yeej ua twj ywm xwb, kuv yeej tsis hais li os. Xws li Johnny kuj tau hais rau hauv cov video thib ib thaum ub hais tias Johnny yog ib tug tub ntsuag txom nyem tsis muaj leej twg support Johnny, yuav tsis tau poj niam vim rau qhov teb chaws no poj niam kim kim thiab tsis muaj niam tsis muaj txiv li, tsis muaj nyiaj yuav poj niam no na. Ces tej no kuv hlub nws heev vim rau qhov kuv yog ib tug me nyuam ntsuag, kuv ntsib txhua yam kev teeb meem ntawm lub neej me nyuam ntsuag dhau los, kuv thiaj li los mus nqis kuv lub dag lub zog thiab txhua yam ntawm kuv lub peev xwm los mus pab kom nws mus tau ib ruam. Kuv twb pab tau nws tag lawm, kuv zoo siab. Tom qab ntawd muaj neeg tuaj hais txog nws lub neej ntau yam rau kuv, tab sis kuv yeej tsis quav ntsej, kuv tias ntawd yog yav tag los xwb ces nws lub neej qub xwb, kuv tsis care, kuv yeej tsis care tiag tiag li os, kuv qhia nej paub ntawd. Tab sis vim li cas kuv ho los update txog qhov Johnny hlawv khoom na yom? Ces vim rau qhov tus niam tsev no nws yeej hais meej meej tuaj hais tias Johnny tau hlawv cov khoom ntawd no na, ok. Ntawm kuv tus kheej ces kuv mob siab thiab Maiv Muas wb sib tham wb yeej mob mob siab na, ok. Wb yeej yog me nyuam ntsuag ib yam nkaus thiab. Kuv yeej mob siab hais tias vim li cas cov khoom ntawd na, raws li cov uas sawv daws nqa tuaj pab tim Nplog teb mas kuv tsis pom, tab sis mas ntawm kuv tus kheej uas cov niam tsev txiv tsev tau nqa nyiaj tuaj rau kuv pab mus rau Johnny mas nws ntxim hlub heev na. Muaj tej tus mas nws hais rau yus tias kuv yuav pab nyiaj 20 dollar rau Johnny, tab sis tam sim no kuv tsis muaj nyiaj lawm, tos kuv li nyiaj hli tawm vas thib no vas thib no kuv mam nqa tuaj, koj puas kam tos no na, ok. Ces kuv tias kam kawg no ces tos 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 lawv qhov nyiaj hli tawm tuaj lawv caij tsheb li 1 xuab moos tuaj rau ntawm kuv lub tab laj lawv mam nqa 100 tuaj lossis lawv mam nqa 20 dollar tuaj rau kuv kom kuv muab ua ib pob coj los mus pab Johnny na. Sawv daws txoj kev hlub qee mus hlub Johnny yog qee kiag ntawm lub qhov ncauj, qee kiag ntawm txoj kev hlub ntawm lub siab mus npaum li no na, ok. Ces thib no cov neeg no lawv hnov txog qhov no lawv yeej mob siab ib yam nkaus, tab sis nej cov uas tsis tau pab no ces nej tsis mob siab nej thiaj li tuaj cem peb sawv daws xwb no yom. Tab sis qhov ntawd yog nej txoj kev txiav txim siab nej yeej muaj feem na, ok. Ntawm kuv txoj kev xav no mas kuv ho xav txawv yom, kuv ho xav tias ub, yog hais tias Johnny muab cov khoom hlawv li ntawd na, vim li cas Johnny ho tsis muab pub rau cov neeg uas lawv ua hauj lwm ua ke lawv twb txom txom nyem thiab ua cas Johnny ho tsis hais kom tus tswv tsev ntawd coj Johnny es coj cov khoom no coj mus pab rau cov Hmoob Meskas uas raug xa los ib yam nkaus, lossis pab rau cov tsev kawm ntawv es muaj cov me nyuam ntsuag txom nyem no na yom. Es ua cas nws ho xum muab hlawv pov tseg no na? Ces qhov no yog ib qho uas kuv pom tias sawv daws txoj kev hlub uas sawv daws muab los ntawm lub siab nws yeej yog ib qho tias qee tiag tiag thiaj tau rau nws, tab sis vim li cas nws ho tseem muab hlawv ho tsis muab pub rau lwm tus no na? Ces nej kuj muaj coob leej ntau tus kuj hais tias nws cov khoom peb twb muab rau nws ces nws yuav muab ua li cas los nws yeej muaj cai ua na yom. Yog lawm, yeej yog li nej hais lawm na, ok. Tab sis ntawm peb cov uas tau pab no ces muaj coob leej ntau tus peb kuj muaj qhov tias yog ua li peb hais mas nws yeej yog ib qho zoo tshaj thiab, vim rau qhov tias yus tau ces yus tsis nij lawm yus muab rau lwm tus no na yom. Ces kuv thiaj li los update qhia qhov tseeb txog hais tias Johnny tau ua li ntawd xwb. Ces tam sim no nej thiaj muab coj los mus ua teeb meem, ces qhia rau nej paub tias cov teeb meem no kuv tsis yog tus tsim na. Yog nej xav paub tias pov thawj tseeb nyob qhov twg ntxiv no ces nej kav tsij hu mus rau tus niam tsev uas Johnny nrog nyob thiab hu mus rau